gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Fy enw yw Betsan a o ddydd i ddydd dwi'n berchen ar cwmni Betsan Design Alterations. Licen i ddiolch i meddwl.org am gofyn fi creu y fideo bach ma i chi heddi. Dwi'n gwybod bod llawer o dulliau i gael ar gyfer delio gyda iechyd meddwl eich hunain, ond gyda fi yn bersonol, dwi wedi hwylo fod fy ngwaith i bob dydd, sef gwynio, yn helpu lot gyda iechyd meddwl i fy hunan. Mae fe jyst yn ffordd dda o ffocysu eich meddwl ar rhywbeth arall, yn enwedig os chi'n creu rhywbeth gyda'ch dwylo, chi'n cyflawni rhywbeth ar diwedd y dydd, sydd yn lles dda i'ch iechyd meddwl, dwi'n teimlo, a na beth sydd wedi helpu fi yn bersonol. Felly heddi dwi'n mynd i creu addurn bach i'r coeden Nadolig. Rhywbeth bach effeithiol, ond eto yn mor syml i wneud. Allwch chi wneud ben eich hunan neu gyda'r plant. Mae fe jyst yn addurn bach fel la. Felly ai ati i ddangos chi beth sydd angen arnoch chi i creu addurn bach yma wedyn. Felly, pethau sydd angen arnoch chi creu'r addurn Nadolig heddi yw ffelt, siswrn, edau trwchus fel rhyw fath o embroidery thread neu rhywbeth fel la, ac hefyd nodwydd eitha trwchus hefyd i cael mynd trwy'r ffelt. Felly dwi jyst mynd i mynd ati dechrau torri y pethau allan. Dwi'n hoff iawn o defnyddio ffelt achos mae fe'n defnydd fwy cadarn. Os byddwch chi'n defnyddio rhywbeth tenau fel cotwm, bydde fe ddim yn aros allan yn siap 3D fel mae hwn yn neud wedyn. Mae fe jyst yn aros yn ei siapau yn well. Felly heddi nawr dwi'n mynd i wneud un siap cylch, felly mae fe hollol yn fyny i chi faint o heinau chi ise. Mae fe jyst mynd i dibynnu pwy mor 3D mae fe mynd i fynd. So dwi'n mynd i defnyddio 6 cylch, felly ai ati i torri allan 6 cylch mas o'r ffelt yma. Fe hollol fyny i chi pwy lliw chi ise fe, os mae pobl yn stico i'r un lliw ar gyfer o'r goeden. Mae fe hollol fyny i chi pwy lliw chi yn mynd i defnyddio. Y nifer o, y cylchoedd fi'n defnyddio heddi, mae rhaid iddo fod yn eilrif. Felly dwi'n torri allan 6 cylch heddi nawr. Felly dyna ni. Mae 6 cylch gyda fi fyna. Mae nhw yn tua 7 cm o lled. Felly y step nesaf yw i gwynio llinell lawr y canol fyna. Os mae peiriant i gael gyda chi, croeso i chi wynio fe gyda peiriant, neu heddi nawr dwi jyst mynd i wneud gyda llaw. Felly dwi wedi gwynio llinell lawr y canol fyna. Felly step nesaf yw cymeryd y dau haen gynta, felly y 2 haen na, a wedyn jyst neu stitch bach yn y canol fan hyn wedyn. Byddwn ni'n defnyddio nedwydd eitha trwchus i fynd trwyddo'r ffelt, ac edau eitha trwchus hefyd, fel bod yr addurn yn aros allan bach yn well. Felly unwaith chi wedi cael yr edau trwyddo, chi jyst mynd i clymu'r edau wedyn. Byddwn ni'n clymu fe dwywaith jyst i wneud siŵr bod e'n gadarn. Dyna chi, a na'r stitch cyntaf wedi cael ei creu. Felly mae'r stitch cyntaf yna. Wedyn, ewch i'r cefen, cau yr haen cynta at ei gilydd fel la, ac yna wneud yr un peth eto.
drive-through and Costa Express. So if all you want for Christmas is a delicious festive treat, well, 'tis the season to be jolly. Find your nearest Costa on the app. T's and C's apply. Delivery and pre-order available at participating stores. See Unwaith eto, just clymu'r gyda ddwywaith ac yna torri be bynnag sydd ar ôl bant o lawer un. Felly dyle fe edrych fel un ar hyn o bryd. Just y ffrynt a'r cefen wedi cael 2 stitch bach fyna, wedyn ewch ati gyda'r 4 haen sydd ar ôl yn y canol fyna. Cymerwch y 2 ffrynt, creu stitch bach fyna yn y canol, a'r 2 cefen stitch bach fyna yn y canol to, ac yna wneud yr un peth ochr arall. Felly ai ati wneud hynna nawr. Felly dyle fe edrych fel un ar hyn o bryd. Reit o amgylch, just stitches yn y canol fyna. Ac yna, y step nesaf, chi'n mynd i cymeryd yr haen gynta a'r haen drws nesaf a creu stitch bach fyna wedyn. Felly fel wedys i, chi wedi wneud stitch bach yn y ffrynt fyna. Cymeryd ochr yr 2 dar gynta, wedi cymeryd un heinen o'r un drws nesa ac yna creu stitch bach yn y top fyna. Hanner ffordd o'r stitch canol i'r top, hanner ffordd o'r canol i'r top fyna. Felly creu un stitch fyna a wneud yn union yr un peth eto. A wedyn, chi'n gallu gweld y fyna nawr. Felly'r stitch bach yn y canol fyna, ac yna y step nesaf yw wneud union yr un peth, ond chi newydd wneud un fyna, cewch drws nesaf a cymeryd haen o'r darn nesaf wedyn, a creu union yr un peth to. Allwch chi wneud addurn fel un, just yn iste o flaen yr telefisiwn, neu yn gwrando ar cerddoriaeth Nadoligedd, neu be bynnag chi'n licio, a mae fe just yn cyfle i chi ffocysu'r meddwl ar rhywbeth arall. A ni, mae fe dechrau creu siap nawr. Neu union yr un peth to. Wneud hyn o'r holl ffordd rownd. Dwi ar yr un ola nawr. Chi'n gallu gweld yn syth bod e dechrau creu siap bach ei hunan. Felly dyna ni. Mae fe dechrau edrych creu siap bach ei hunan fyna. Felly fel un fydd yn hongian ar y goeden. Felly step nesaf yw wneud y gwmws yr un peth a beth chi wedi wneud ar y top a o gwmpas y gwylod nawr. Felly yr darn cynta yn y blaen eithwch chi reit nôl ar y dechrau. Cymerwch un haen o'r ochr fyna a cymeryd y haen arall, un o'r haen a neud hollol yr un peth ar top. Felly mae'r stitch yn y gwmws yr un lle ar y gwylod wedyn. Fyna. A i ati neu hwnna nawr. A dyna ni. Felly, just addurn bach sy'n edrych yn effeithiol iawn, ond eitha syml i creu. Felly, i hongian ar y goeden, just cymerwch darn o edeb. Ewch i'r top.
A'r clymu'r wedyn. A dyna ni. Addurn bach effeithiol iawn, ond syml i creu ar gyfer yr goeden. Mae croeso i chi arbrofi gyda unrhyw siap chi isie. Heddi nes i cylch, ond yn y gorffennol dwi wedi creu un seren. Siwr os chi'n gweld hwnna. Neu fi siŵr fydd yn gweithio da unrhyw siap arall gyda'r techneg na. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gwylio. Bydde fe'n gret gweld addurniadau dolyg chi. A diolch yn fawr. Diolch. Nadolig llawen. Tara.